soti wara bla ala goseye ayore famu kanyere Sulmana ni mi ke nani na la kasara kwale yare le ni ke koy kundo le kama ka yira kwa naka masaya bunye be akana yare miri ala kwa bubui masaya na bunye ay ni ke otle flanu konnana kwale ala yu ke wara wuli ka blara kama wara siga aka sigi placera yalo anta fanga o nimi manda flyer soro tabana no ya to abuza abaye ko lui le plus fort par ale fort la te biega abe be darabo anta ma fa kaya ma kateni ya on fewa na la yare ti afasani be bijo na ko ne so na la yare ti ma nyauma ale yare ti malara ne bunga be otu saka ta do yoro warda de ale ti ya jamana biya gosi ka keni ke biye yoro biye fukar take na fara ko buge be yere ko buge yere mo kan na lo ku bole même normalement tale yo bu ka yi kwa bu ka fen wara daga ka sor minti bi kera min bi garna te temna ga tubinya jamana obi jamana na tu fara ko buge be le ni dro e abana e ta no gara de ni ko sa na te hala ka ba sa tu yoro dora atoko kon tu be ko ambassade pe parce que anana gbale re bolla kana si ati ko ara ka do na tu fara ko buge be le te do ne on bigam take ay ma ay tiga jenne me do to yira de olu nye wara do kwa ka lampadaire do ko goudron la suule bina tama o kan suuti tama kan do ne ka lampadaire do ka goudron la ko ngo ko mo yere fanga ba ko ngo do tama ati tama do e ma la gara jenne olu nyo jenne no le tibe donc akoy ma kwale alaw tala mo blale ke jasadan parce que tigi wala ala kursi masa Sulmana ka masa sey kan ale mo wara blay mo tigi masa Sulmana semi ba na ala kyale kel tu saka yoro maîtriser kanya o tigi timiere na tigi semaine kelen sorwa dia ma le faka mais ka Sulmana le la jarabi o le kama o ko ikera Sulmana na aka masa na bolo le kan o mais na lu mun ba jura o ti masa e mun ba ka aram ya lu ma Soma ni bela gente ne ko anaba Sulmana bi ani be ko ayini ke ko asigira ka ayira di ala matuguni yala afana ka erreur ka to jide ya kono de en fait ni ti erreur ka to jide ya kono aw kana fole ko ala ti ya fauma ala ka anjir mu ya fa abana do tewa Sulmana ni ke kwale mo wore bla place la ko summa o ko fe anaba Sulmana ya yira se ka de ala ma aya yira se mun kama aya ala wole ala ne ka ni ke ne tora ni la foni kenan ne fe ala ya fama atura ala wole la mun kera kala Sulmana ya gando bere ya rabbi ako ya ne tiala taala ako ba nyine kon ka ya fa e ka ya fa ne Sulmana ma o kuma ka dili ke ne ma malaka e bi dili ke ne ma mata ya do kon ne la ne Sulmana ma la ya ne bagi masaya min kon ti daga le ahadin ajidi mo kele matugo mene ba adi Sulmana ni erani ga nala kelela anala kelela foka juga fala mo wore bla place la koy meni bena ta asigara ka ala dare ala ma ya fama munati ya fauma ala ka hanjur mu ya fa muna ala ti ya fama Sulmana ya ala dara ko ala ma yini fa ya fanema wa bi dilike ne Sulmana ma melkan masayara la yan bagele ahadin masaya min ti daga mo kele yetuguni fa ka tlan masaya min ne bolo ne kele bolo ni ya kele ta de mo kele ma abe dia détruire masaya nyon ti di ni masaya bo yebe asiti Sulmana bo ko so arja lon ba ti ko Sulmana ka masaya ko de ko fana kera ko ala ye Sulmana ka masaya tlan yoro keme ay bi ko non sa ko bla yere fe keme nan ko abu ko le ta ko yere ke ko tlan mo won yo jesi odolo de mais na fora min fora yoro na goro wolo akole ko masaya ni kwala ka masajul baby ega masajul baby ko masa wada lon o ka jaw ono go nun ko tla yoro keme ma lo alebele ko alebele o fitini o no te Sulmana ko le kwala kam ale ba nyina la kam masaya dale ma masaya min ti damfe nyoti di damfe warama masaya min nyoti di damfe wara min baadi ne Sulmana tani ko fuka ta die wuli mo tine ka masaya nyo soro ini ka masaya boye ika mara boye masaya Sulmana ma donc mo kana yere jama nyolo fayina ala bo fo korna na ko folo mo do tun temna ko fanga ka bona ye mara kono Sulmana ta do kare mala haya ni ra kwa nyoti di mo wore ma tuguni anu le bango mondial tre bara ko ba do le
ati foye solomana ta ni ya ko bangi hal bila ka dogole abla yoro sorra solomana ta bangi tulte koy ni ya ko bangi ni ya ko bedu warden digule ko te o le bedu sando o porte monnaie ka to wardo akono no te munun tabe yala sakko kono bedu ko bora wa oh ata ni foye o keme wordo ko falen keme ko dake bedu kono ka to abo ka nyese ma ka bol ka a baba aba ko tiraleti mo gare ka to amanga mo za min ba ko fa ba ke na ko wara bioli ba keme lo ake do ba fa ba abolo ka darati ka nyese ma ka to di ba manga me warra ba ke le ina ko war jamano keme worlo keme woro hala te tendriso ange takwa awu wole jata abe mo gode ko lu jata abu wole jata rana yiti koi wo ke mo woro yabarta nakara ke me dele ma sinni ngena biya tinai faka nyo ni ka récupérer parce que na to ka dumu ke me te keme to fana o be ya primiti ali be ke yana ma solo oh donc asulmana ini ni dar ala fe fala ka masaya dalawa million ti da fe wala tana folo innaka sabu ala tala kole anta ele jate ala wa ele dili masai ele sonne masai sulmana ni le nyina la fe ayo mi fo ala sonama anaka jirmu afillala bolo ayala nyina ala ya farama me nimbena ta akmana ala sona au tai mune mumo fo zoni sija akoy mako fatakarna ni be ko ne ala tala ikarabale ke bere akone ala tala ikarabale ke boyo na tete kadi solomon ama tajere oh donc ni ba avion kuma le fo ma avion mo bonni fo yole o tewa avion ti bonni fo yole akana mi ko to bulu avion solomon ka avion la solomon ya avion min la hali sini aka to bu ka boyin baba wa ama solomon ta avion car at solomon ka avion car solo akoy maya solomona ni ke kwale ala fonyo maya ka dama tajiri abu boli fe ndlan ko boli ya famu bi amore he ni fonyo ka taga fanye avion de boli ole ya oh do na o fle ako fonyo drone zu karba fa be si ko ka boli fonyo sanfe e ka kanga hakili do le famu ako solomona kwale fonyo karba ka dama tajiri ama bo fonyo ne tubu boli solomona de ko tajiri solomona le tubu boli ke bi amore ni fonyo ka ordi donc atubu fene dlan ka bole akon ne fonyo ka ordu ya famu ruka an ko ni ma ko yele kan fe haydu yoro la bere asaba yoro ka jaye ay yoro soro abata yoro ka jaye abi jigi fon washayati ne alena ka setana woro bere kolla banane kabwa kengele bela jene fale yoro la bere wala gawasen alene o sitana ani sitana kelengele bela jene sitana tu atawa be solomana tu nu soro jina sitana atubo soro olu tubo difo ko ju duguma sanu lengo jamau lulu otu ba bo kana di solomana ma tikoro ka dormo kele mbora ako mini tara strada ora aka sendika o jomuna sefu ni te go me tikoro ka dormo kele mbwa ka warra oba onga ba ta dia lele ma ale fikino sokono obuta dia dia lele ma on fo ble be la ko le jourta ngoy be jour nyanta te fara mo ora ya famu donc abetene ko se num bet be ale bu solomana ka marakono wa akarina ani fewere u bere mo garanera munu bere tungera ni be solomana na bere azefade solomana ka sigi yoro anaka makonye yoro la ko be fewere tu be mu ngere ni baraka to num be ka akoni mi flani e bere fa ni ni ala ka boye fene rtete ka alo nonno akone yo here ko ni bere amose ko walma ngamine ne ala ba here di mo ma walma mbamine wale ala ka ni here do di amake no te akuma ka jade akoy ma ko ale ala tala ko ni ale ala tala ka here ole ni ale ala tala ka here ole na ale ala ka dife unu fa amnun ne ala ba yerke ka di mo ma aw amsik walma mbamine bigeri sabi mba di man ti to nyinga ati fa to nyinga ti bodu nyinga
nele na fanga sanga be fanga kuma le ka sanga be ngo o ya ye atu sanga intun dirama na ba kalama o be am kuma ka sanga korta ala ka asanga be o ya ho na tu ba kalama o ti foi kalama nya surkum la fala galiba lakum donc akwale ala ba di wal male ba mine to wora min ga biaye ati mo ko nyin ga re wa ina la zulfa ikalo masrunya gbere yo nya kere ne Solomon a je bere bere laho ne la dara ni Solomon a je ndana ni cheni ni be ko fe kwa gerra le to ka teme ko manka ama bansawa wa hoduna walla ban ko nyuma ko ba yi fana no illa haraka la ban ko nyuma ko bi Solomon ay wa zakar akiga ko boleke ikanela utaraka jonje do ko fo mi ayuba ino ba wele ko jobu sabut maname na bao jobu bana yati ala utala wele ako ayuba yati ala utala wele akune ala ne ayuba mi fleni ye doro ako ala utala masani ya ako toro do kanne Solomon ne ayuba soro bere masani ya sheitana ako sheitana be kanne ayuba soro be na ko be na ka waliya juguye ya famu so ayuba ni le nyini isnada ayati ala taala wele rabaho ayati ala wele ako ani ne ayuba mi flani ye masani ya sheitana sheitana man be kana ma ne ko ina be na ko be na ka waliya juguye sheitana akma sera ba fora ala sheitana magana na ka waliya juguye de sheitana ba ka porti boneka sheitana na fende magarate ndro akma sera ka kurukuru no yi kortu yo nusubuye ya famo wa azabun anidimi jangata sheitana ka jangata o be baun ni sheitana yibla ika kodo ke itara danyo ke odimi na bando o yi sheitana ka abu fo fana mako azabun ma o yi sheitana ka jangata le o ti azabun galizini de o ti azabun galizini o yi azabun ye bemmi na ba no yere yi juke sisan o yi azabun ye me galizini te do donc sheitana ni le fo ayuba ni le fo ko ko sheitana magara le de na ka nusubu ye o azabun ale ni jangata sheitana ni le kenera ala fana ko ama mais ni kuma nu forate kana suruye nyakele afla fele nyon goro kasoro ayuba yi min ken kono nanduna histoire kono fana ya damana ko wore ay sege mi ka kono ay sa heke mi ka kono ka kan na folo biete na folo alot le maleti masay na folo to balele fekateme beka ala ka kuma to fo alele alle tribe mara dugin be mara na mala ya bla be ko fe hal garbu na fi na ayuba yi parce que mo to be garbu fle o garbu son na ayuba rek kata ana to las tumumu bo ayro mo ti gara rak mate ka son me garbu mara ka jogo to bale son doni garbu na bla afjaay garbu na afjaay ayuba yi akulera lomina anana fala na ndona tawra linjil kono anana fala ko ala nebe ele ala le fe ne ka fembe yita ele ko bi se fembera o me mona ci tarabe kan kenera ele jini be ka fle mele ayuba ya lonko la jarabillo asa afira ko la kan dum kwali ya lonko la jarabillo e be ka kenera ne ya lon la jarabillo e be ka kenera akon nga sitara seni be yoro mema ne far sugo fansite ka ta semande na kwa kun ka fo e be se ka bolmande mbla ro sorote ni jolti yoro mena ate tumu boara yoro bien yala an fa konti ka nga sa san jaman ka ora de akon nga sitara ma se ka magale yoro mena fo ko yala jusukuni donc aw ka lo na fara ko nabi sama faga ni yoro nane aw ka lo ko farkolo en côté kide nun ti farkolo flo lu bi ni ne fle no fara ko nabi sama sa karamo ko ama sa kwa bina ale ala ko ama sa fammi nane ano lu bu fammi fora kelente a farkolo bora nina ama sa ni ne masa o ta ale kelin fana kide foi mo sara ala ka sara ko ala kwa ni masa kuma mbo rasul nabi isa bin na ko galun kuma atina nabi Muhammad sara bin na jogori na fara o isaya mi an ga ya saya no nabi ayuba yi ni le fo ako sitana ma sa ale yoro me ma folo bana yero sitana kan nusubu ma sa ale yoro ma duskuno kwala kana to fana ka do inde na dona wore o kuma ni fe mi jera o ta ale ayuba no e sabu ni bana ni sitana ka bana dona wora
n'ale nana ye parce que mɔgɔ ye fɛn fɔ sɔn bɛɛ fɔ sitana bɛ tila ka na fɔ ele k'i b'a la fɛ a donna ta a fa y'a k'i kisi a donna ta a bɔra nin bɛɛ kɛra mais dusukun dɔrɔn de tun b'a la kɔ donc ale tun ɲɛ tɛ farisogo in na Ayuba yɛrɛ tun b'a la ko fɛn kɛra ale la puisque dusukun b'a la fɛ bon o la sisan est ce que n'a fɔra a ye ko Ayuba tun ma bana o tɛ kɛ kabako ye aw ɲɛna wa puisque ale yɛrɛ tun ɲɛ tɛ bana nin na mɔgɔ kɔni tun b'a ye a kɔni b'a ye de mais a tɛ bana in dimi ye a t'a ye ko fɛn kɛra ale Ayuba la fɔlɔ puisque ale dusukun ma kɛnɛ fɔlɔ non mais n'o nana fɔ a ye ko Ayuba tun ma bana o a b'o faamu cogo di donc hakilitigi b'a dɔn ko a ma bana parce que ale bɛ ka farikolo ye o tɛ foyi ye ni ni ala ta ye farikolo bɔra bɔgɔ la ale bɛna segin a nɔ ni bɛ kuma ba ni na ala le kɛ ni do foyi ma ale sɔrɔ ni ma bana donc Ayuba tun ma bana fa ko hɔrɔn faamu n'i ka nin fɔ sisan dɔw bɛ tunu dɔw tunu n'ale tɛ ka ban ye k'olu ma foyi faamu a ko ɲɛna donc a bɛ ten de o kosɔn a y'o fɔ a ye san caman kɛ a y'o fɔ ala ye don min na a bɛ fɛ ka ala kunna dilan don min na a ko ala ma ɔhɔ ala yɛrɛ de bɛ ka nin bɛɛ la ale kan ko depuis ale Ayuba wulila k'a fɔ ale ye fɛn sɔrɔ ko est ce que ala bɛ se k'a yira ale la ko don dɔ firiyatɔ dɔ lɔra ale Ayuba kunna nin se tɛ n ye ko ale Ayuba ma seko kɛ ko n'ala bɛ se k'o fɔ ale ye est ce que yatimaden don ale delila ka yatimaden kasitɔ ye ale Ayuba ka yatimaden kasitɔ ye n'ale ma gɛrɛ k'a ɲɛji cɛ a seko damayira la wa ko ala bɛ nin lara ale kan mun de na est ce que dɛsɛbagatɔ delila ka lɔ ale dara ka darili kɛ n'ale Ayuba ma seko kɛ wa ko walima ala ka sariya dɔ delila ka pan ale kan ale bɛ min kalama ka tugu ka tiɲɛ wa ko n'o don ma kɛ mun na ala bɛ nin la ale kan ko o kuma ko ala ko o kuma na tiɲɛ ne tɛ wa Ayuba ye nin de kɛ k'ala jaabi parce que a sera yɔrɔ min ma ko ni a taara don nin yɔrɔ in na dɔrɔn o de bɛna a ye kuma min kɛ ala fana y'a ye tiɲɛ tiɲɛna a bɛ ɲini ka na kɛ ko wɛrɛ ala ko Ayuba ma bi bɛɛ i tɛ si o yɔrɔ bɛɛ ala ko a ma ko i tɛ si dɛ e bɛ kɛnɛya bi pewu k'a kɛ komi i ma deli ka bana a ye san caman kɛ o la dɛ a ye san caman kɛ o la dɛ donc an b'a ɲini ala de fɛ sa o ninnu lajarabili ninnu n'ala k'a lan k'an ka s'a kɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw ala ka si d'o ma olu mun ni banamisɛnw ni fɛnw bɛ ala ka kɛnɛya ni lafiya di o ma ka kɛnɛya ni lafiya di o ma Ayuba ta san caman a banna cogo min na o b'a la fɛ ala k'o dɔn ala k'a d'o ma ala k'a di an n'o bɛɛ ma sijan ni kɛnɛya ala k'a d'a ma ala ko Ayuba ma bi bɛɛ e ti ci ala ka a ko di k'ala ala ko erekede a ko i ka gosili kɛ bɛrɛbɛrɛ bɛrɛ yɛlɛ i ka e bɛ gosili kɛ e bɛ siɲɛsiɲɛni kɛ n'i sen ye hali a fan tɛ se ka mouvement kɛ tuguni ala ko a ma ko k'a sen lamaga lamaga k'a sen siɲɛsiɲɛ lamaga seku ye ko di a ko ni min filɛ nin ye bɛrɛbɛrɛ i y'a faamu haza a ko nin min filɛ nin ye bɛrɛbɛrɛ mɔgɔ t'a sala nin na kɛ yiriden dɔ le bɛrɛbɛrɛ ba i y'a faamu a ko haza k'a k'a sen lamaga lamaga a y'a sen lamaga lamaga ala ko a ma ko nin min filɛ ten nin support de i y'a faamu mbɛ taa salon ni farifoni fɛn de ye baaridun ni yiriden fana ye wa sharabun ale ni min fɛn a y'a sen lamaga lamaga k'a to yiri min kɔrɔ ala ko a ma ko nin farifoni yɔrɔ ye yiriden bɛ bɔ ala o ko de mɔgɔ arisatigiw ko de ko ala ka mɛlɛnw falen o yɔrɔ bɛ yɛrɛ ye ko k'a di a ma ka se k'a fɔ a ye ko jisuma filɛ nin ye ni dumuni fɛn ye o bɛnna yiriden ma a y'o dun ko wa sharabun min fɛn fana filɛ ye jisuma a min k'i ko a y'a min k'a fɔ Ayuba kɛnɛyara o don k'a fari bɛɛ nugu ko mun kɔrɔma o don bi ala ma tile 3 sɔrɔ yala aw ta ko ala sɔnna ko semaine kelen Ayuba ta kɛra tile 1 o ye n'ala b'i fila kɛra wawabuna ne alaw tala segira ka dili kɛ ne Ayuba ka somɔgɔ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka de la Ayuba ka denmuso dugu kɔnɔ dugu ni complet bɛ Ayuba ka den tigɛ sa bɛɛ ta ye a ka den tigɛ sa bɛɛ ta ye wa denmuso tun cɛ ka ɲi dugu denmuso bɛɛ ye a dencɛw fana tun bɛ ten mais ala y'o bɛɛ faga bana in waati la k'a muso na a sagaw saga min tun b'a fɛ a tɛ mɔgɔ si fɛ k'a bɛɛ faga k'a ban pewu k'a to a kelen na k'a bɛɛ faga k'a ban ala ko yan ale y'a kɛnɛya don min na k'ale segira ka dili kɛ a ma alahu a ka somɔgɔw la wa min se la hɔ ka se ka min ti pili bɛrɛbɛrɛ ma ahɔ ala m'o kɛ an ye kɛ a ko ale fɛn fɛn tun b'a fɛ k'ale y'a ɲɔgɔn d'a ma ka se k'a doubler 2 fois k'a d'a ma
ma ay bay mi ko ra sambina ni ko abu banan ko awdo ni mi nyi ka di bi ni shini ko gbansante mu le gbansan nyi ni mi te wa gbansan kon te ana ko ngolo ya di kwati suma ko gbansante fo te mi gbansan kundi mi lodo gbansan kon te kundi mi le oh donc abiti ni akwali yo di ayuba ma otora wara matan ale taraka hine wara di ayuba ma menna ale hare wara dama min bora le yoro min ka boni biye wa zikra ale ni ko foli fe ko ni ye ole ale ba ale ko foli fe mbi ayuba ma hakili tigu le ba famu min be ni sere ay kiriyan la ke kan na tlaga sampina ni ke bana kono kase ka wulti ko min dira mo ka ta kormay wa ko o tuma e ka mene ni ka bere mina ako wa ko e ka mene ni ka bere de san e ka o ya fo chugo na c'est-à-dire ka busan ka funu fen ka funu ka faranyonga bu fol ma ko addiction donc biyani amena a misaladi flana o femu bedo no wo kelen gono busan keme farni nyonga ya famu darban o e busan kelen na kara addiction ne o chama farni nyonga parce que akuma konana ayubaka muso tunana na kama sendo ke antido obera ayuba ya ye kwa dona ala gasira fale ka kanga sharia boara akale la même muso kelen drone fana sona ye ana kasa na fe ba leti ba deme aya ye na malgré ayuba banana ko na le kene ko fale ka sharia boara ale be ba ka ala ko ila e mo ko be deme o ale be le sabare ka ati dumunu soro fo kana dele mo ele be ko be sharia bo tigira mo kora fanga tira ere me akwa be sharia bo donc comment nana kene ala nana yete ala ko ma o kuma ibe flana imne sare iya la iruta ka ba ne fara do ko fa ka bo ibo fara yonga o bu bembu san kelema o exam ne gwe ya bisegilo flan kala ne yala ko no kere jo flana be dem bisegilo wala ma den keme bo donc ibo le mne biya di ka ni ka bole donc ho be mun ke fatire ibe go jile kana ye bara ne ale yete ke wala ta se akoy kana ta bugoro chama wara miniti tege ida lo jate wa jate na anu muso ifana pela bara sa bera ai muso imblane ayuba be ko ke sabar ba ide ni ya bona shenkele abana ikana ta miri tuguni sharia werka donc ko ale ala tare muso ni ayuba be bla ko ke sabiran sabar ba ne male abodo ale ala taala ayuba kwa kera ale ala ka jonche nyuma mi ne ma yanu igalo ayuba mi flani awa aya yere de ala taala ma na tra sunu ma ba fode wa do gor abiga ko bolle ke ay ay ne ala taala ka jonche bele bayi ko fo bere e morae Abdul Koso se ebono humay mata nane nabi Ibrahim e baraba wa ete ana ga denje flana Isaka koni wa Yakoba ani Isaka ga denje kono Yakoba koni o le ayede ko nu fara kelengele be jamakulu li ya famu ima ya tugu nyona ya Ibrahim le mu okay Isaka idin mai nabi Yakoba o ye mu din ya famu akwai makwakale ala talaka abu ibada na ya akwale ka jonchewu ama fo abudana o kelenye iko ibada na ka jomba bawo ayo ko fo Ibrahima mi Ibrahima ye wa isi haka Ibrahima ka denje flana adinje fola kala Ismaila ye adinje flana no Isara ye ka denye na bu fo mo ko yere wolo o kara Isaka ye Isaka o ka denje folo o kara Yakuba ye ko so ayo tugunyona kuika ime Yakuba ale ti flanne a flan to kene to be haji ale ti flanne me yalo na atara famu zanga Yakuba kene to fo pesike buko na no te flanne tunu ale haji ni le tibe ni Yakuba ye ale tora male le tiko ga di Isaka yere na bi brama ka denke parce que Isaka be bara ni denke ra bandiye akoga di faje oyo to kana fo elele ku deni olu dembugo mo ta fo ko o ki dembugo ebe manga ki de na ka so akadi
donc yakuba ni atini tigarte ibrahima ka denke flana o bena isaka ma isaka ale nana muso min furu ale ka muso olu nana wuli isaka ka muso anana ka ay konota o ya sɔrɔ isaka yɛrɛ nana na kɔrɔ ka kɔrɔ fo ka ɲafi muso ni kɔnɔta ye fila ne kɔnɔ ni bɛ to ka mankan bɔ komi kuma mais ale tɛ kuma lɔ cɛman in donna ala cɛ ka di a bɛ kan bɛɛ mɛn n'o ye yakuba nabi ibrahima ka denkɛ filanan ye isaka ye a taara fɔ a cɛ muso taara fɔ isaka ye ko fɛn dɔ bɛ to ka kɛ k'ale kɔnɔbara la a ko ni mankan in wulila i bɛ kuma n fɛ mankan in wulila a taara tulo lɔ kɔnɔbara in kɔrɔ a taara sɔrɔ denmisɛnnin ninnu mɔgɔ fila la u bɛ kan ka ɲɔgɔn sɔsɔ yakuba le ka kan ka wolo premier a ko an si nin b'ara ko ale ansi no b'ale wele ko izo ale bara ko n'olu wololon sera ko ni yakuba wolola ale ɲa ha n'ale bɔra ale b'a faga wa ale bɔcogo tɛ ɲɛ dɛ ko ale bɛ kɛ sababu ye olu bamuso ma ale tɛ sɔn ka bɔ nɔgɔ ale tɛna bɔ nɔgɔma tugun ko fo yakuba k'a to ale bɛ bɔ isaka y'o kuma mɛn o wololon sera nabi yakuba fana ka sira di a ma yanni a bɛna kɛ sababu ye ka tiɲɛni kɛ o ka bɔ ale bɔra yakuba sɔrɔla ka bɔ o kosɔn a ko tɔgɔ la ko hasi c'est-à-dire mɔgɔ min kɛra bandi ye k'a kɔrɔkɛ kota a kɔrɔ le b'o ye yakuba min sɔnna ka sɔn ka si to mɔgɔw kɔ hali ni fanga b'a la a tora mɔgɔw kɔ olu kɛra yakuba ye kotabaga an sini ale wolola sa depuis a bandi lo depuis bamuso kɔnɔ ale tora ni bandiya ye sisan a bɛ taa kungo la a bɛ taa ko gbɛlɛnw kɛ a bɛ fɛn gbɛlɛnw faga ale tora ni donsoya yakuba tora ale muɲuni a bɛ fa ka sagaw dɛndɛ f'a yɛrɛ nana dɔw sɔrɔ a yɛrɛ ye yakuba bɛ ora ale yakuba isaka nana kɔrɔ a nana a denkɛ wele ansi ko ka di a ye o bɛɛ bɛ ka ansi tɔgɔ fɔ a mɛn ma fɔ a ye n den bugɔ ko a ye nin dilan an fɛ a donna ta ko ka di facɛma ye ale ka miliyara a tɛ komi ala o ale fɛ min kɛra bandi ye olu bɛna se k'ale nɔ ta ala ko pilasi la n'o tɛ a ma kɛ komi a tɛ ka di a ye ko dɔ nin man di ale a ye dɛ mais ale tun fɛ nin de bɛna ale pilasi ta ala kɔrɔ parce que mɔgɔ min bandi ye n'ale ye kalan kɛ a bɛ se ka kɔrɔna ɲɛfɔ y'a ye a tora yen a nana kɔrɔ a ye asi wele ko asi a ko ale kɔrɔra ne bɛ se ka dugawu k'a ye a bɛ minɛ koyi mais ne yɛrɛ de fana nin proposer taa kongo kɔnɔ i bɛ kongo sogo min kongo sinani yala ale ni ba bɛɛ ye kelen a ko i b'o ɲini o ɲɛnaman dɔ ka o faga ka o tobi ka na di ne isa kama n b'a dumu n bɛ dugawu sɔrɔ ka dugawu kɛ yanni n ka taa n ka dayɔrɔ laban na a ye ti dɔrɔmɛ kelen di i facɛ ma i y'o ye i bɛ se i k'u turu k'a ka dugawu kɛ a t'a kɛ hali n'a ye dugawu kɛ a tɛ minɛ ni o le yira hali ni dɔrɔmɛ mugan don hali n'i facɛ ye miliyardɛri k'a mugan d'a ma k'a ka dugawu kɛ a bɛ miliyari dugawu minɛ mais ele t'o kɛ k'a ka dugawu gansan tɛ a tɛ kɛ o yakuba depuis o bamuso sigilen ale y'o mɛn ni yɔrɔ in na muso kan ka hakili sɔrɔ mais o tɛ sɔn bamuso ma sigilen y'a mɛn an si taara don a y'a ka flèches ta a donna kongo kɔnɔ bamuso ye yakuba wele n'o tɛ a tun ka kan ka yakuba minɛ ka dugawu kɛ yakuba ye kɛ ale fana ka dugawu o m'o le fɔ ko bamuso ka dugawu minɛ a ye yakuba wele o yɔrɔ bɛɛ a ko yakuba ma ne kɔni ta dan ye ni bamuso ye tiɲɛni kɛ a kɛra komi a kɛra fitirima waliya denw ma mais ne ta dan ye ka barika ɲini ka dugawu de la mais ne tɛ se ka dugawu k'a ye a ka minɛ dɛ e facɛ ko hasi ka taa sogo ɲini o kuma ba dɔw b'e fɛ i bɛ taa ba geren dɔ minɛ ba ni sinani bɔnnen don i b'a tobi k'a labɛn joona i bɛna di aw facɛ ma a b'a dun ka dugawu kɛ n'o tɛ munna bamuso tun t'a dun ka dugawu kɛ bamuso bɛ lu kɔnɔ ka denw de ɲɛsin u ka ɲumanya kɛ n'o tɛ ale fana tun bɛ se k'a dun ka dugawu kɛ k'a sin kelen bɔ ka bila fo n'i ma nin si nin misi i bɛ kɛ ten a tɛ kɛ kan bon nin yɔrɔ in na o tɛ ka kan ka hakili sɔrɔ a y'o min kɛ ale fana taara o labɛn joona joona ka na di Isaka ma o y'a sɔrɔ Isaka tɛ yeri kɛ filaninw don o y'a sɔrɔ Isaka tɛ yeri kɛ tuguni a kɔrɔla a sigira a ye dumuni d'a ma a y'a dun a ko a ka gɛrɛ ka na a n'a ka ko bɛɛ a tun bɛ se ka dugawu kɛ yɛrɛ mais a ko a ka gɛrɛ ka na k'ale b'a bolo magara ka b'a bolo la kan donc k'i bolo la mɔgɔ kan ka dugawu kɛ o fana tɛ kojugu ye dɔw bɛ olu b'u bolo la kun na ka i bolo la kun na ka dugawu kɛ o tɛ kojugu ye nka ni yaada de tɛ donc a ko a ma ko a ka na a gɛrɛra ka na se a ko ele kan nin kɔni bɔnnen don Yakuba kan ma mais fani min bira parce que ale tun bɛ si faniw de don a ko i fari kɔni ko Yakuba ka farilo fɛnkɛ Asita farilo a ye dugawu k'a ye a ko n bɛ dugawu kɛ ye ne ala ka sariya depuis an mɔkɛw ka mɔkɛw sariya mun tora n b'a ɲini ala k'o sababu kɛ ele ye k'o bɔ ele la ala ka sariya minnu tora
sariya bonda minnu tora bɛɛ ka bɔ ele la ala ka layidu a y'a ta an ye ne kɔni ka famille kɔnɔ min tora olu ye ala ye sariya fɔ k'a bɛna to n'aw ye n b'a ɲini o faama o bɛɛ ka bɔ ala e ka fɛn fɛn bɛ bɔ e la o ka kɛ ala mɔgɔ ye a ko o dugawu lamina o kosɔn nabi yakuba wulila o kosɔn i bɛna filɛ kɔrɔnan kɔnɔ ko wala kada kazalaw misa ka bani sira wa ja'alna minhu isna asara nakiban ala ka a ka diinɛ fan o fan jifu o minnu a bɛɛ bɔra ale la an si nana na kɔfɛ ale nana se a ko baba ko i tɛ ka min fɔ ko n nana n'a ye a ko ayi e yɛrɛ ka min fɔ i nana n'a ye wa ko o tuma ele tɛ mana na i dɔn nin ye n ka duma o y'a sɔrɔ depuis o kɛra dɔrɔn bamuso munna bamuso ma dugawu kɛ yakuba ye bamuso y'a kɛ a y'a to a y'o kɛ dɔrɔn a ko a ma ko boli dɛ i belenkɛ bɛ yen n'o ye suyabu ye o ye suyabu wɛrɛ ye i belenkɛ nin i boli ka taa o yɔrɔ la n'o tɛ i b'a i kɔrɔkɛ lɔn parce que ale de wolola premier a ko mɛ a ko a ye dɔgɔkɛ o kosɔn mɔgɔw b'a fɔ ko ni filani min wolola kɔfɛ k'o le ye kɔrɔ ye parce que yakuba banna ale tora kɔfɛ sinon ale de tɛ ka kan ka wolo premier ale ko ale tɛ tiɲɛni fɛ ale tora kɔfɛ o kosɔn mɔgɔw ma ni filani min wolola kɔfɛ k'o le ye kɔrɔ n ko boyi e ka i tɛ fɛn min yɛrɛ kun lɔ a bolila k'a ka boli ka taa belenso la dɛ n'o tɛ ne an si nana a ka kɛlɛ man dɔgɔ a facɛ kelen de bɛ se k'a maîtriser facɛ dɔ tɛ yeri kɛ donc ne tɛna se k'a minɛ yakuba bolila an si nana facɛman ko a bɛ kuma facɛman y'a fɔ ko ne ma dɔ dun yan a y'a lɔ directement ko yakuba lo a ye flèche bɔ k'a bila ka mɔgɔ faga muru ta k'ale bɛ taa yakuba yala k'a fa facɛman ko a ka na a ko dugawu tɛ ban ne ya isa ka dugawu ma ban a nana a ko a ka gɛrɛ a ye dɔɔnin dumu a t'a fana na k'a ka gɛrɛ a gɛrɛra a y'a bolo la kan a ko n b'a ɲini ala fɛ n ka dugawu min kɛ o ye nin ye mais n b'a ɲini ala fɛ ele fɛn o fɛn bɛ bɔ ele la olu le ka lɔ n'o yɛrɛ mugu ni kisɛ olu k'a fɔ cɛ kan olu le k'a fɔ cɛw ma n kan b'i ma cɛ kana u kana siran cɛ ɲɛ olu kana fɔ mɔgɔ ma n kan t'i ma fiyewu olu ka balo o yɛrɛ dɔn ko ra tubabuw ni américains bɔla olu fɛ donc n'i y'a filɛ ninnu fila bɛɛ a toujours faso kelen don olu le bɛ mugu dilan cɛw b'a ta olu fɛ nka mɔgɔ t'olu commandé fɛn o fɛn bɛ bɔ ele la ele bɔ n'a kan o yɛrɛ ka hakili n'o ka lɔnni olu ka balo kɔnɔ hali n'a ma kɛ ala ko ye sa o ka balo o kana sɛmɛ mɔgɔ la donc dugawu kɛra ninnu fila bɛɛ ye o fila bɛɛ ta kɛ bɔra ta o ye kuma surunya ye i y'a faamu ale ka sɔrɔ ka sigi o y'a sɔrɔ yakuba yɛrɛ bolila fo san caman a nana taa muso furu n'i taara jeunesse kɔnɔ yakuba bɛ bɔra lon min na ka na a bɛ segira ka na don lon min na a lon musow tun b'a fɛ bagan caman b'a fɛ a bolini a natɔ hali bi a siran na a b'a a balimakɛ dusu lɔn a y'a ka jɔncɛ le bila a n'a muso n'a denw bɛɛ ani baganw bɛɛ k'o bila a ɲɛfɛ fo ka taa a di ale balimakɛ ma ko a balimakɛ jɔncɛ min tun bolila ka bɔ yan depuis sanjan olu b'a ka bila la a ka musow ye a ka denw ye a ka baganw ye n'i donna jeunesse kɔnɔ o yɔrɔ de la seli mun ye farida fila saba o kɛra kasuru ye k'a di nabi yakuba ma donc seli ka kasuru o tɛ sisan ye o kosɔn kɔrɔnan b'a fɔ dakura ko ya ayyuha allazina idha darabtum fil ardi wa laysa junaha alaykum an taksuru min as-salati ko jurumun taw y'a ka seli kasuru a y'a lɔn k'a y'a fɔ mɔgɔw ye ka ban hali bɛna o kasuru filɛ ko hadisa le b'o ɲɛ o ma ti y'a fɔ dɔw le n'o tɛ a sina ka lɔ ten ko jurumun taw ye k'a kasuru ka lɔ ye ten ko hadisa le b'o ɲɛfɔ n'ala yɛrɛ bɛna fɔ ye ko i ka seli kasuru n'a tun ma da fɔ a ye a b'a fɔ ye ko i ka kasuru e bɛ joli kasuru donc nabi yakuba o kɛra o cogo la k'a ka jɔncɛnni o le ye nin ye ala ka min kɛ nɔgɔya a ye a nana n'o le ye ko a t'ale ye ninnu ye olu fana u taara ɲɔgɔn kunbɛn o ɲɔgɔn sunsun o kasira ka se mais olu tile ma nabi yakuba tun bɛ dɔribu la o kosɔn a ye seli kasuru puisque a bɛ nana yɔrɔ min na izo sigira ka mɛn ale bɛ fɛ ka kɛlɛ wuli ka taa nabi yakuba kunbɛn nabi yakuba don n'a burancɛ fana ma bɛn a n'a burancɛ ma bɛn sagadɛndɛ la o ye ɲɔgɔn sɔrɔ sagadɛndɛ ko kuma na komi aw y'a ye cogo min na nabi yakuba a ye saga dɛndɛ a ko san 8 walima san 10 ale b'a denmuso kelen d'a ma a belencɛ de lo a y'a denmuso in d'a ma a ye saga dɛndɛ olu fana fɛ olu tile ma den kɔrɔba ni dɔgɔmuso tun tɛ se ka furu kɔrɔmuso ɲɛ nabi yakuba ye bagan dɛndɛ suwayibu fɛ ale tun ye dɔgɔnima nin yira ko a b'a fɛ o ko a ma ko baasi tɛ mais a ye bagan dɛndɛ ka ban o ye furusiri kɛ o kosɔn musow ka namara kɔɲɔmuso bɛ na su dibi le la o tɛ sɔn ka n'a ye terefɛ namara de t'a a ko kɔnɔ wa o k'a to ye dibi donna dɔɔnin o ka kɔrɔmusoman labɛn ka taa di cɛ ma ale ka a yɛrɛ ɲamako ɲɛ o la kosɛbɛ
sogoma anna wuli ka soro koronzo mala ko ale tumani fode facaman ko me wati olu fe caman be yarmute korona nana fay ko ante ka balman fula ka ku akwa be kuma facaman ko amma bawo ko ne e sere ka ke ni ale bi do mo man fana fe mbo fana dima o tumana na ibina saka denden fe tuguni ni ki bo denden me muno kay ko parce que mo ko te kan de me nunu fula le tumina ka saka o denden peut-être yano che absaka ke ne be sa walma mo mo soro mais ko nana mena bonisi keye ni femi saka munu be parce que ale tubu saka nun ke couple le ni tu ko saka gbema ibi se ka saka nun le fo din wa mwa abeg be ma ale ti man fo itora wule ma be dana couleur be dana te ati fa yakuba na marawa ako yakuba ma bon kata se yani san sabanu kono o be san nan nin kono ni fe wo fe couleur nyege na mbolu di ma ko mo bonus parce que nta fe ngara sika nyagami oho ala fana ka yirdo ira na be musara o yirim be ako ira na be musara kwa kata o farabo atoro farabo saka no bi jimi yoromna atara siri yakuba atara siri orra sumun kono ka fenga da dama ni saka no na jimi yoro yakuba bi lo abutugo dugo kala mais tubaro yakuba bi lo abaye ba were bi bo sanfe abutugo na lani nunu ye donc o san dama no kono saka ba fe wo be ngolola asima ke couleur ya bien nyege na o la ba na ka sha le tay donc o digira ra be ka jamfa ke sisa awa fe ka ja parce que ale ye bara yakuba ta chara na le tay fe wo be ngolola o san duru no kono fe wo fe ka kono ta ka wolo a be kera yakuba tale ale ma fo izo yae donc abe ka jamfa ke yakuba na fo o ya soro ay muso fulanu be furu anana fo ina bon aywa kenkena aw fa tay mi ke abu fa kana jamfa ne dun ala mo lo ne fa ala mo e mbere gel ndo ta fa ka soma o kuma ne bena bolo aw fa tay ko ne jamfa muso nun ko ma e aw fa jelo e ko aw fa jelo e ne bu bolo ga jonto ya an ga kyan fo ma ko fo ta an fa jelo ko muso manga kan ga kete ni bi tam wa ni fa tay jamfa ya mbere jamfa pesi an ga kyan be le bolo iti ta ka on to ya fio iti ta ka on to ya ma o tato ale muso kelengele muso kelembe o face ka sanu kulukutu da tube amba fo ka sanu josa o sanu joda tube ale aka kenu o ka jama ayo sonya atara noe kedo na to soro o na to soro yorom na oyo fuye ka fle o tara se ale na na sigira ka ka fani funge o ko ba fuye akwa ale be kallabora alo olu no ka olu muntu so amara o bana mo ko o tigara tu ka sura sigiri ba o joyi ne ka na an sula ma o do bi halu muso ko kala wora amba ko salo okay ama ko wore donc o ya soro izo fana a balance doni flanion ale fana ya kome fa ina foro so ay fengo so o dimi ba lera ale be fe tu ka kele wuli kana kele donc yakuba bu bolla ka boy Shoaibu fe Shoaibu naka kele jama bu wulla ka tuka gbe Shoaibu naka kele jama ba gbena ni fana bu wulla ni kele ka tuka kumbe male ma wuli ka yoro jam fa folo est ce qu'il va famna donc tout court kuma sunya fe yani yakuba Shoaibu ka shama ala imereke bla ka kangarla ya to etle yor damani ay mereke bla ka kangarla yi Shoaibu ye koni sira ne ka jonjelo de yakuba ni yitlunge ara ne ala bi fa ki ka jama biye donc atara se yakuba ma ay kuma yelema e de wula ka to ka bolteun ni ibne brane ye wa mbelende ne itiba fa ma ke fetiye ka organiser parce que abora ka ba ala ko ate se ko itiba fa ma ke fetiye ka organiser yae ay kuma yelema bon o sera kelen tantu ala ka se ka meleke do bla ko meleke ka taa yakuba fe sufe ka taa abugo ka faye ala ka secret men diama na tora ka kala ba nu be kerate fa ko secret fo ale ka sura ala be ka ngara yakuba fo ko kana ko dambe fo yi ala kara complicité o orra aka ten kete o orra yakuba tara meleke na da mari sawra ko fo yakuba ka ta fo o ka nyogo men tele ka nyogo men bondori ka bonor ke ka bonor fajiri bi ni ka se meleke na ye ala ti sera ka yakuba be ako yakuba ma kenke na ko fona ke bado e ako abe ta yakuba kwa tita aka bolgurbo yakuba to kora yakuba kuma sera aya toro akuma sera be tama be segele ale fana ko ako jabe te fe on fe be tama ka segele ko ale yakuba ta nyiwi
korna mo foye ko ilama harama israila ala nafsi ko ale ala fembe dago ko fo israel yakuba le to israel ay feme haram ya ayerema ko fo na kala no tale ma haram ya yakuba fana ko ale to dum donc meleken fana yakuba ko meleken fana ma yita de ele fana tse ke mo gwansan ne ni mo makele folo ka erkele soro ni ma bogo dara ele ta fo ka dugube ebi dugo ke nyele meleke ka yakuba bolo mine o ro fana dugo donc mo mine ka dugo kay ko jugute ka dugo ke yakuba ka soro ka fa ko bi ala ka che bado ti wele tun ko yakuba ibina wele ko israila aka soro ka israila gradi soro orda ibi wele ko israila o korle ko ala ka fonga sa mbala ka gundo mara akoro bole ni ala ka gundo mara ba gambe sanai atubo donc ele bina wele te ko yakuba ka israila to soro no ta sigira dugunna o to ka wele ko israila to wara be dugina mais on comme brahma kuro ba o fe jona ane mo si kuro nu donc israila kuro le grani ale sigira ti israila sigira o jora donc mais o ya be sraka abe nana anana ye ay sel kasuru ke ina foni anduna jeunesse ko ne ba soro normal ako o lo journée sel be ay sel min be ko abena wolon wulalema abena wolon wulalema fajiri ayoke o te kasuru parce que abulla fajira wasila ayoke sel fana nana sha ayoke fla ka fara fla don ga o inani la sara nana se ayoke fla ka fara don ga woro o tewa o bien bon donc ay flake ka flake nani ay nani ni ke ay fajiri ke anona voilà donc fitri o ya soro kele jigra afeso donc ay sabake orra ay fitri fana ke ka daba kasuru fitri fana na donc o ya soro kele jigra so o ya soro asira izoma ay demson bla anofe yae donc ay rakan wolo wala minke o bena nunuma o bena fajiri ale ni to be sel fana ni la sarama ayolu ke donc a bena 6 fois ma ayira kan woro le ke sukor e tle kon nana ka din numa donc ayo minke ani nunu nyon kumbe izo fana ale fana ya kerate dra ala fana ya ale fana du fa o be ranyo na ka nyon sumu mais izo tout ce qui la dugun to gori to barao abulla ka bo duwe ngoto ko to duwe na mais ale na tole ay israila to wono zoro anana sigi tugo asigira ka abalma ke dominer tugo pisika fora ala ko bi yorma ala ko mo gono na ta tun ka dominer o yi nabi ibrahim ka modeni yakuba ishaka ka dene bale donc nunu bi ni jogo ni reta tana doni wa abusaren ale ni nyana nyelu ye barabara ikalo no jate akoni ala zara yolo sani ya barabara ni karakari ya ye tege digira kaka akili fenyeda adare no ila raka akili jige kwale ala tala ya inna aklasi na ne yolu gbeya tegrinyo suwandi ko oko ogbe okono gbeya bikali satan ni gbeya yere ka kerekereli wa zikira ade akili ko adare la raka kura wa innahum tabunu minu blani bara la mina la mustafayina akwai kalo yakuba akwai isaka ibrahima yakuba akwai kalo lu mu flete de ko bora ale ala ka mo kere ni ndolo ale yo ta ko bo adama de jema o bale ala fe ne ala dara yora de ale akiyari munu fangatigu ye akida ko fo le ka akida ismaila ko fo bere wali yasa ale ni yasa ye bere ale ni zale ke flo ye ako nunu gele bere jene ko ni akiya nunu be bora jama
ma kulu grima on jama tete ako ni mi flani ni le ko balve barabara Afrika lo lawan ko sonche ni man ko ni le mo tale la o be mutaki na we ako na ngoboro ade mi fi kana ve na ngoboro yete ale dale mo fata ate abo ako ne bo abunda o de bela jenda yele lawo nunu jama ko nunu ye barabara olu na ke si bale efi ale arjine ko nan olu na tuwa wele leke adene ka se rade ni ji ma fa chama kuma ye fi ale ko nan wazara ale ni mi vendi mande ma o e afan alora donc akwa ale Allah taala bena barake o chogole la nunu ta sharia bara nunu barake ni kadi afokadi fan farakato alaka ni awte londro ka fa akar masna faratika barado ka alay ole kafsa o kafsa malangolo yan yekoy o kafsa karmasna tumbla ala mo oray ala mo ya kete karmasna na wuli ka blawra e an karmasna tumbi baraka alay o kafsa blara ala mo ora de ala ka ankuna dia la ilaha illa la ilaha illa la ilaha illa ne barzo ti wara bla ala go seye